Бур ӝытэн! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Студиын туннэ ужасько мон, Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Депутатъёс туннэ эскеризы Элькун тӧро быръёнъёсы азьлогес пыриськон луонлыкез. Удмурт Кенеш «Открытое правительствоысь» кандидатъёс пумысен малпанъёссэ вералоз. Шарканысь 700 пиналъёс школа лагерьёсын но «Юный нефтяникын» ял карозы. Элькун тӧро быръёнъёсы тупатэм дырлэсь азьлогес пыриськыны луоз. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс 10 нуналлы вазьгес куара сётыны луонлыкъёсты эскеризы. Шараямын вал кандидатъёслы куронъёс но. Кылсярысь, Элькун тӧрое ӵектэм муртлэн кунгож сьӧрысь банкъёсын счётъёсыз луыны кулэ ӧвӧл. Кун Кенешысь депутатъёс Элькун тӧроез быръёнъёс сярысь катэ воштонъёс ватсазы. Табере котькуд улосчи 14-тӥ куарусёнэ быръёнъёс нуналэ Удмуртилэн палэназ луиз ке, куара сётыны 10 яке ӧжытгес нуналлы вазьгес пыриськыны быгатоз. Избирательной комиссие мынэ адями, заявление сётэ, со кытчы ке отпуске кошке-а, шутэтскыны кошке-а, ужаны командировкае кошке-а, ваньмызлэн ведь 14-тӥ сентябре уз лу татын луэмез. Соин ик соослы сыӵе луонлык сётӥське, соослы голосовать карыны азьлогес. Кивалтӥсьёс ёрос центрлэсь кыдёкын улӥсьёс сярысь но сюлмаськизы. Кельшымон кандидат понна дырызлэсь вазь куара сётыны луоз быръёнъёсъя интыысь ӧриын. Мы всё-таки попросили, чтобы Центральная избирательная комиссия приняла решение, что будут проводить выборы досрочные участковые комиссии. Я считаю, что это правильное решение. Но очень тяжело, если мы берём, к примеру, Сергино, приехать в территориальную, Балезино, это, считайте, 90 километров. Да он не поедет, просто не поедет, и всё. Элькун тӧро луыны мылкыд карисьёслы нош чурыт куронъёс чакламын. Мукет кунысь банкъёсын узырлыксэс возисьёслы быръёнъёсы пыриськыны уз яра. Озьы ик лэземын ӧвӧл кунлэсь палэнын коньдонэз яке мукет дуно арбериосты утьыны. Быръёнъёсын вожвылъяськонэ озьы ик уз пыриське секыт но туж секыт кат тӥянъёс понна пытсэт сьӧрын пукем муртъёс. Александр Бикузин, Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ортчем сессиын эскеремын вал эшшо одӥг ужпум — нылпиосты кышкытлыклэсь палэнтон. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, быдэ вуымтэослэн бер ӝытъёсы калгемзы уродзэ гинэ вае. Пиналъёс ӵемысь яке асьсэос йыртэмало, яке кат тӥясьёслэн киулазы шедё. Огез но учыр умоен уг берытскы. Анай-атайёсытэк калгись пиналъёсты сак чаклало гуртъёсын но. Шутэтскон нуналъёсы ортчись эктон ӝытъёсын быдэ вуымтэос 23 часлэсь кема улыны кулэ ӧвӧл. Общественной интыын со кат должен возьматэмын луыны, кыӵе ке афишаос должны луыны, гожтэмын луыны должен, что 23 час бере нокин отын улыны кулэ ӧвӧл, пиналъёс несовершеннолетнийёс. Та кат нылпилэсь эриксэ уретон ӧвӧл, пусъё кивалтӥсьёс. Со пӧрмостэм анай-атайёслы юрттэт. Бер ӝыт пинал дораз пукыны кулэ чыжы-выжыосыз вӧзын. Уйёсы, урамъёстӥ калгись мурт йыртэма гинэ. Катлэсь быдэсъяськемзэ эскеро полицейскойёс. 23 час бере документъёстэк но анай-атайтэк ветлӥсь егит адямиослы доразы сюресэз возьмато. Гужемзэ ял карозы но ужалозы шаерысь 77 сюрс пиналъёс. 700-эз соос пӧлысь Шаркан ёросысь нылъёс но пиос. Татын инвожое ни усьтӥськозы школа бордын ужась лагерьёс. Бергес пӧсьтолэзе пиналъёслы ӧсъёссэ усьтоз «Юный нефтяник» карсьӧр лагерь но. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Мажеесъёслэсь но ишнеръёслэсь тузон ик пурӟе. «Юный нефтяник» лагерьын котырез чылкытато. Юрттыны вуизы Шаркан ёрос администрациысь ӧнерчиос. 48 гектар, пе, вот сое всё октоно. Нырысьсэ лыктӥм ай, но ещё лыктом. Уж лачак. Домикъёсты миськоно, укно, пол краситьтоно. Ветлӥськом, юрттӥськом. Туэ вань тупатон ужъёслы элькун но ёрос бюджетысь 1 300 000 манет коньдон висъямын. Со уксёлы корпусъёсы корка пуштырлык басьтозы, сиськонниысь пуконъёсты но ӝӧкъёсты воштозы, юртъеръёслэсь липетсэс тупатозы. Уж зэм но тырмыт ай. Лемтэйёслэсь но обработка каремын ӧвӧл на ай, кароно луоз на ай, шыръёслэсь но обработка лэсьтом на ай. Ку? Лэсьтом июнь месяце, сэре пырон азязы, лыктон азязы, перед 1 июля лыктэмзы азьын тоже обработатьтом на ай. Туэ лагерь кык толэзь ужалоз. Одӥгез смена спортлы сӥземын луоз, мукетыз — егитъёслы, нош куинетӥез «Умка» нимаське. 40 пиналъёс анай-атайёсынызы ӵош вить нунал ӵоже шутэтскозы. Семьялы сӥзем лагерь кылем арын но радъяськиз. Туэ но семьялэсь инлыксэ ӝутон вылысь сое нош ик ортчытозы. Шаркан ёросын оглом 760 пиналъёс шутэтскозы. Ёросысь вань 18 школаос бордын лагерьёс усьтэмын луозы. Но туэ пиналъёс шутэтскозы гинэ, уз ужалэ. Ужан лагерьёсъя шарканъёс программазэс утьыны ӧз быгатэ, но ужлы дышетон палэнтэмын ӧвӧл. Но милям пришкольный лагерьысь сыӵе программа составить, то обязательно со направленность луэ, отын трудовой направленность котьку луэ, хоть в зависимости от возраста пиналъёс участоке обязательно потало. Шуом, если соос могут до обеда кӧня ке время ужан участокын, а, скажем, после обеда кыӵе ке краеведческой направленности мероприятие может организоваться кариськыны. Со вань милям каждый школаын. «Юный нефтяник» 120 пиналъёсты интыяны быгатэ. Но нылпиос вуон азьын лагерез Роспотребнадзорысь ӧнерчи но тылпуэ нюръяськонъя инспектор эскероз на. Соос лагере инвожо толэзе нырысетӥ смена пырон азьын вуылозы. Вань тупатэм ужъёс бере «Юный нефтяник» нимо лагерь усьтоз нырысетӥ сменазэ нырысетӥ пӧсьтолэзе. Татчы 80 пала пиналъёс шутэтскыны вуозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослы реабилитация элькун центрез лэсьтон борды кутскемын луоз туэ. Со сярысь ивортӥзы калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерствоын. Проектъя ужъёс йылпумъяськыны кулэ пӧсьтолэзёзь. Реабилитаци центр ӝутӥськоз Ленин урамын, ипподром вӧзын. Отын ар куспын юрттэт басьтыны быгатозы сюрс но ӝыны сӧсыр пиналъёс. Озьы ик юрттэтлы вазиськыны быгатозы пичи пиналъёслэн анай-атайёссы но. Пиналзылы арес но ӝыны тырмыса гинэ мед вуттоз. Та дырозь сыӵе луонлыксы соослэн ӧй вал. Ӧнерчиос пусъё: ӧлексы пинал пичиысен юрттэт басьтэ ке, школае мыныны со дась луэ ни. Нош куд-огез инвалид группаысь но потыны быгатэ. Нош Можгаын но Глазовын чугун сюрес вокзалъёс лэсьтозы. Таӵе йылпумъян кутэмын вал элькун кивалтэтлэн Горький чугун сюреслэн кивалтӥсеныз Анатолий Лесунэн пумиськемзы бӧрсьы. Али малпасько на, оло, чугун сюрес но автовокзалъёс огазеямын луозы но одӥг проектэ пырозы. Глазовысь вокзал пумысен ужпумез куинетӥ арзэ йылаз-пумаз вуттыны уг быгато ни, но Анатолий Лесун вераз, таяз радэ югдур тупатскыны кулэ. Анатолий Лесунлэн верамезъя, Горький чугун сюрес огазеяськон проектэз улонэ пыӵатон понна 55 миллион манет висъяны дась. Ватсалоз на элькун но. Уксё мыноз инфраструктуразэ но вокзал вӧзысь площадез лэсьтыны. Оглом со 30 миллион манет котыр. Озьы ик кык-куинь ар ортчыса Глазовысь вокзал дась луыны кулэ. Кутэмын уно этажъем коркаосын выльдӥськон ужъёсты ортчытонъя программа. Отчы пыртэмын 7 сюрслэсь ятыр улон юртъёс. Кельтэмын аварийной ялэм коркаос гинэ. Озьы ик тодмо ни, кӧня тужгес ичизэ тыроно луоз квартира кузё капремонт чуръя. Лифтэн коркаослы со 6 манет но 90 коньы, лифтэк 30 копейкалы ӧжытгес. Вуоно арын дунъёс будозы. Но татын ватсаны кулэ на, та лыдпусэз будэтыны быгато коркаосын улӥсьёслэн огъя кенешазы. Кенешъёссэс юртъёсын улӥсьёс люкано луозы ни инвожоысен, коньдон люкан амалэз бырйыны кулэ луозы. Тодады вайтом, амалъёс кык: уксёез операторлы оскыны яке банкын нимысьтыз счёт усьтыны. Бырйыны дыр куать толэзь. Тупатэм дыр ӧз тырмы ке, корка оператор доры кошкоз. Оператор яке фонд кылдытэмын луоз куартолэзь пумозь. Юртэз выльдон чурен платёжкаос нырысьсэ вуозы 2015-тӥ арын южтолэзе. «Открытое правительство» ӵектослэн куара сётон люкетэз эксперт ӧри лыдэ басьтон мер огазеяськонъёслэсь дэмланъёссэс но. Кивалтон удысэ кандидатъёс пумысен малпанъёссэ вералоз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Со сярысь пусъемын вал исполкомлэн пумиськоназ. Та но кенешонын эскерем мукет ужпумъёс сярысь Татьяна Трофимова. «Открытое правительство» ӵектосын 27 кивалтон интые 170 пала куриськонъёс вуэмын. Пӧлазы вань удмуртъёс но. Но «Удмурт кенеш» огазеяськон йӧскалык тодметъёсъя гинэ соиз яке таиз кандидат понна куара сётонэз шонертэм лыдъя. Та дыре валтӥсез — ужрад сярысь ивортонэз огшоры калык пӧлы вуттон. Информируем, что сыӵе проект вал, и тӥ быгатӥськоды куарадэс сётыны интернет-голосование. Да, обращение. А фамилиосты уже ум вераське, адямиос асьсэос отын уже учкыса. Быдэс калыклы вазиськиськом. «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськись кандидатъёслы дурбасьтоз «Удмурт кенеш» огазеяськон но. Сое решениез ми сётомы экспертной советъёсы каждый министерствоя. Вот, экспертной советэ пырем адямиос учкозы милесьтым мылкыдмес, валалозы, кыӵе ке но, может, вамыш сётоз, азинлык сётоз. Мукетыз юан: «Куайкай» театрлэн рос-прос юртэз кылдоз. Та дыре эскериське Софья Ковалевская урамысь азьвыл нылпи садлэн интыез. Но сое артистъёслы нимысьтыз тупатонын шуг-секытъёс кылдыны быгатозы. Мукетсэ Короленко нимо театрлэсь вуж юртсэ экспертиза ужаны ярантэм ялӥз. Кыӵе ке но сыӵе подвешенной состояниын ми туннэ, одӥг ласянь валаськом, что «Айкаез» поттыны кулэ, возможно. Малы ке шуоно, так или иначе, если даже экспертиза кыктэтӥез, куинетӥез луиз ке, и правительство асьмелэн решить ке принять, решение принять ке кариз, что Короленкоез будем восстанавливать, а по словам Дениса Владимировича Агашина, 50, 100 миллион кулэ для восстановления. «Айкайысь» артистъёс понна Короленко нимо ӟуч театрлэн юртэз тужгес тупась инты. Со сяна, отчы интыяськыны быгатысалзы мукет коллективъёс но. Коньдон ужпум сюлмаськытэ туэ Гербер йӧскалык праздникез ортчытӥсьёсты, яръёсты но. Коньдон сэрен, конечно. Коньдон мон татчы гожтэт но гожтылӥ ни, и келяляй, и, значит, малпасько, что кызьы ке гинэ, ичи гинэ но милем, это, юрттоно ик вал. Юрттэт луоз. Герберез радъянлы уксё ватсаса элькун коньдэтысь висъяськоз. Нош мылкыд кылдытозы асьсэос куноос. «Удмурт кенеш» огазеяськон празднике удмурт йӧскалык дӥсьёсын лыктыны ӧте. Игорь Семёнов со сярысь сюлмаськиз ни. Татьяна Трофимова, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Чыжы-выжы выжыкыл» фестивальлэн йылпумъян люкетэз ортчиз. Туннэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы каръёсысь укмыс тужгес устоосыз семьяос люкаськылӥзы. Туэ фестиваль нырысьсэ радъяськиз каръёсын, Ува но Кизнер каргуртъёсын. Отчы 45 семьяос пыриськизы. Ужрадлы кутскон сётэмын вал 7 ар талэсь азьло нылпи садъёс бордысен. Пумен со семьяосты огазеясь ужрадлы пӧрмиз. Котькуд семья кыӵе ке номинациын усто луиз. Фестивальын нимысьтыз пусъемын визьнодлыко, сабырлыко, удмуртлыко выжызэс утись семьяос. Фестивале пыриськись анай-атайёс пичи дырысенызы ик нылпиоссэс ӟеч сямъёслы, анай кылзэс но чыжы-выжыоссэс гажаны дышетэмзэс возьматыны тыршизы. Со сяна, котькудӥз кыӵе ке финн-угор калык культураен тодматӥз, йӧскалык пӧрамъёсын куноятӥз. Нылкышно кенешен ми сыӵе малпанэ вуим, кылэз дышетонъя, кылэз азинтонъя проектъёсын вормисьёс ваньмыз луыны кулэ. Нимысьтыз одӥгез гинэ вормиз шуыса, со озьы луыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, та фестиваль бере мылкыдзы медаз куашка, соослэн эшшо но мед пуромоз шуыса. И туннэ ми котькуд пиналлы кузьым, синпель кузьым шедьтӥм, котькудӥз синпель кузьымен пусъемын луоз, анайёс нимысьтыз пусъемын. Берпуметӥез ивортонмы. Шаерысь ньыльяз муниципал кылдытэтъёсын тылпу потонъя ньылетӥ классъем кышкытлык ялэмын. Озьы чакласьконо Дэри, Воткинск, Дэбес ёросъёсын но Ижкарын улӥсьёслы. Спасательёс та муниципал кылдытэтъёсысь улосчиос азе чурыт куронъёс пукто. Тэльёсы пыдын но, автомашинаен но ӧжытгес потаны тыршоно. Уг яра тылскыны но куасьмем турынэз сутыны. Муниципал кылдытэт кузёослы сюлмаськоно гуртъёс, сад-бакчаос но тэль вискын гырем интыос мед луозы. Улосчиос пӧлын валэктон уж нуоно. Тодады вайытӥськом, куронъёсты тӥясь муртъёс штраф тыроно луозы. Улӥсьёс 4000 манетозь, кивалтӥсьёс 30 сюрсозь, но юридик огазеяськонъёс 500 сюрс манетозь. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.